Ancha ancha munasqa wayqi panaykuna, Perú suyu llaqta masiykuna, iñiq masiykuna, waliqllachu kusillachu, imaynallan tarikunkichis, qankunapaq kachun huk hatunkaray napaykuy Dios Yayanchispaq sutinpi. Ratun killakunapas tukurukun, ñan kunanqa kayrushanchis kay setiembre killapiña. Chayá nuqapas wakmanta kutiramushani munay Diosninchispaq, kawsay Diosninchispaq willakuyninkuna q'ipirikuspa. Chaymi kunan p'unchay munayta taytanchis, apunchis, kay Evangelio Mateopi rimapayawanchis, llapallan runa masinchista ima huchapiña hayka huchapiña kashaqtinpis yanaparinanchispaq nispayá niwanchis aqnata. Sichus wayqiyki pantaypi purishan, sichus mana allin ñanpi purishan, huchapi purishan chayqa waqariy payta, payta yanapariy nispayá niwanchis. Sichus mana qanta kasusunkichu chayqa iskay runata waqariy nispa. Manapuni chaytapas kasusunkichu chayqa ashwan llapa aylluntin payta munayta yanapariychis nispayá niwanchis, munakuq Diosninchis, kawsaq Diosninchis. Wayaqchaykuna, panachaykuna nishawanchismi yanapariy runa masiykita nispa, manan nishawanchischu paypaq qhipanpi rimay nispachu, mañaypiqa runakunawan chayá gustawanchis, runaq qhipanpi mañaypiqa rimanchis, haqayna imaynan hina huchapas haqayna huchapas purishan nispa. Ama chhaynataqa iñiq runakunaqa ashwan rimasunchu, ashwanpas ima huchapiña hayk'a huchapiña kaqtinpas runa masinchistaqa yanaparisunchis, paykunapas munakuq Diosninchispaq ñañiman kutipunankupaq, kutimunankupaq. Chayqa yuyarisun llapallan iñiq masiykuna, runataqa yanaparisun ima huchapiña hayk'a huchapiña tarikuqtinkupas. Chaymi chay cristiano kayninchis. Chayqa qankunapaq llapallan tukuy imaymana ruwayniykichispi kachun Diosninchispaq saminchaynin, aylluykichispi, llank'ayniykichispi, kawsayniykichispi ima. Nuqawanqa kunanqa huk kutinkamañayá domingokunataña nuqapas kutiramusaq munayta kay apunchispaq Diosninchispaq kawsayninkunata rimayninkunata q'ipirikamuspa. Chaynaqa tinkunanchiskamaña wayqiykuna panaykuna.